Usama Wandongo Silifu Mazulu Ngekwa Nkenda Ngekwa Zola Ngekwa Wanagazi Munanzola wazolenza Idia wafidela kwa mwana kumosi Waiza kwa lufola nsoni Basi robe tutaburuka Yanvo ngele Kulukubikila furu Wiza mukulutamula Kansi kuna ngena Leno sulakala Si ya lomba kwa tabu Kalufilisila nsalisi Yani muandalubi Sikabana masulini Bamoneka Munkamba Yerusalemi Data muanda verelo yansika salu Muniakisa simbefu mumu Yerusalemi Diamu jojo Jaisa kwa betu Dimundu Dimoneke Nigeria Munza ya mvimba Batutere Vutatunga Yerusalemi Tutatunga Yerusalemi Ijuru tutalomba Kwa beno batatu banlongo Butuzibulila Butuvana Kwa maseye zunguli kwa beto bana Kula kitulitungila Yerusalemi Lubaku Luwakana Mungu Musalukena Sitwanunga mamami Kanji koka tune bisaluko Mpasi kioti Beto lomba tutalomba Sigulo kwa koto mutu Kabaka Tuatunga Tuasalesa Dari mwana ho lombele dimpa Kabelen kuvana tariko Bafet kuvana dimpa Mwana ho lombele mbizia maza Kabelen kuvana nyokako Bafutungana kakambizia maza Kina ulomba kina utambula Lumuta wunu Lumuka kinene kwa betu Jina dine navo betu fitimona mpasi Kwa beno jamu ya fioti Vinti pe usalanga Maladi kama salanga Mona 21 kina wayansike kisalu Lufolo ni ngama 9 ans Bantu kama fuidi ngiri agako Sambila tangula wote Uwenu tutalomba tata Uwila lutufuila nkenda Lufua luenda kwanda Tutalomba mpe Lusolo lombote Kuna kisalama Sarisa bantu wa onzo Maladi pemenda kwanda Galitu kiveni Basi zile zimwine kanda ndumbe Munza ya mvimba Kaina tizankaro 4400 ans Mukinkole kankanda ndome Nulo iza kutukula Tupe tutamulili kwetu Ulanda beno batatu banlongo Yao tusitutula Yeye atika kisalu ya mize Basi zinazamona bankaka zetu Basi zinazamona ngetata mwanda vela Loso mumasa Nula muburuga mungwa Lebu suafuluta kiozi Mga badanki Ndombe Kakembela Jina betu tukiveni Makongo mamatatu ya Afrika ya mvimba ya nza ya mvimba Ngolo zeno kakabika za monika mnabeka na ntenda nkongoro Luvuva matutaloba mutietu Vita zisakiti Yensi zankaka Yenza ya mvimba Momo kamakala ko imame tamonika Yao Zidila kwa beru machigo Watukatila maunzu Kadi mvita katomesanga Sura kala ikima mfumu Kuna mvita ikwao kuna bima Webi mwakila kunkamba Zila zikanga mani Zila tulombele tata Yani kibeni luyalu alombele Vote sizakala Kanchi muna luvuvu mla onzono Lutuwa Tufuila nkenda Tutadila diambu dudio Mambi mapempoka mambote masala kwa betu Muna mkungwa see mwane mwanda we Amen Amen.